Om Swastiastu. Inggih Iratu Ida Dane sareng sami sane gumanti banget wangiang titiang. Pamekas Iratu Ida Dane sang maraga sujana sane pawikan ring sajeroning tetembangan-tetembangan. Ring galah sane kalintang becik puniki, mawali sakadi titiang, prasangga purun jagi matetegar, ngaturang minakadi tetembangan-tetembangan. Inggih sakemawon sadurungnyane, sadurung titiang jagi nglantur puniki ngaturang tetembangan, pinih ajeng titiang banget nglungsur agung rena pangampura duaning titiang rumasa kantun ring padewekan kantun kalintang wimuda. Pastika ring sajeroning titiang ngaturang, wenten sane nenten manut ring sajeroning arsa utawi pikayun Iratu Ida Dane sareng sami. Inggih ring galah sane kalintang becik puniki, titiang jagi matetegar ngaturang minakadi pupuh dangdang, ambil titiang saking cakepan Cangak. Inggih, ne mangkin jaga kawitin titiang. Krana keto hidupe tuah ajahan. Ngambang di jagate bekelit tuah kekalih. Suka duka mati hidup Sugih tiwas beneh pelih. Ento tusing nyidang ngimpasang. Neh walati jalan tua. Laksanane ane corah. Dosané bakat kapupuh. Sinah berat ri wekasan. Inggih, saking titiang gumanti banget puniki ngaturang parama suksmaning manah. Pinaka wasananing atur, titiang ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.